Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d un dessert n lweqt-is, les fraises. Xfif, yeshel i uheggi, ur ɣlay ara. Ur teḥwiǧim ara aṭas winnat. Les fraises-agi, parce que akken kan i d-bdant. Teḥwiǧem daki 200 ar 250 gram les fraises. Ɛla ḥsab la quantité ad tuqmem. Uqmeɣ-as-d daki rebɛa tjeɣlin n sskeṛ, i wakken ad teḍleq i waman-is, parce que deg waman-agi ad slexseɣ les boudoirs-agi ad serseɣ. Teḥwiǧem daɣen les boudoirs-agi, sin ar tlata ipakiyen. Teḥwiǧem yiwet n tpakit flan Newwara goût fraise. D ayaki akked rritla, winat. Akked d lkas n waman ideg ara yuqmeɣ deg-s le flan-agi. Tura tiki serseɣ-tent liwelli, i tent-serseɣ daki. Ad d-kkseɣ les rondelles-agi, ḥwaǧeɣ-tent axaṭer. Ad tent-id-kkseɣ si sskeṛ-agi. Mbeɛd ad as-rnuɣ cwiṭ n waman. Mbeɛd di sirop-agi ad slexseɣ les boudoirs. Lgaṭu-agi atan yettnuzu. Sanga truḥem ad t-tafem. Akka. Kkseɣ yakk. Atan rniɣ-as ciṭuḥ n waman. Sefsiɣ yakk sskeṛ-nni. Tura ad ddmeɣ les boudoirs akka, ad ten-bḍuɣ akka. Ad t-slexseɣ daki, di sirop-agi. Iwakken ad yesɛu le goût n winnat, n les fraises. Voilà. Kul yiwet ad as-uqmeɣ akka, hi yiwet d nnefs. Akka, ad tent-id-kfuɣ yakk tura. Akka. Tura ad ddmeɣ les fraises-nni i gezmeɣ. Ad ssuɣ akkaki des rondelles. Ad tent-ččareɣ yakk akka. Voilà. Mbeɛd tura ad ssewweɣ le flan-yaki. Ad smireɣ sufella. Voilà. Voilà, s le flan ad ččarent tiki yakk les vides-agi yellan daki. Atan ssewweɣ-d tura le flan-nni. Ɛerqeɣ di leḥsab, uqmeɣ deux paquets, donc nnefs rritla n waman ad tuqmem. Ad tesmirem yakk akka sufella. Ur tettqiddi ara yiwet n tpakit. Voilà, atan ččureɣ-tent irkel. Akka. Voilà. Tura ad tent-ǧǧeɣ ad ismiḍent. Alma yekkaw le flan-nni, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura mi semmeḍit, suffɣeɣ-ten-id seg ufrigu. Le flan-nni yejmed. Teḥwiǧem daki lkas la chantilly, Daki lkas ur yettčaččar ara, ɣer daki kan. Iwakken ad d-saliɣ la chantilly, u suqmeɣ cwiṭaḥ n colorant ad tizwiɣ. Le goût, yakk suqmeɣ cwiṭaḥ le goût n fraise. Atan waki suqmeɣ colorant rouge, iwakken ad d-iffeɣ d azeggaɣ. Waki l'arôme fraise. Mais netta d azeggaɣ. Atan tura uqmeɣ-tt-id daki. La couleur ayen i wen-yehwan ad s-tuqmem. Win yugin daɣen la crème ur tt-ittuqim ara, mačči obligé. Tzemreḍ ad tt-teččeḍ kan akka. Am nekkini daki deg uxxam, mačči yakk, ur sent-ttuqimeɣ ara yakk la crème. Atan tura kfiɣ-tent-id. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi, bnint mliḥ, telha, xfifet, d taẓidant i wid-nni iḥemmlen les desserts iẓidanen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.